Como pueden ver, ahí están jugando felices. Es broma, no estamos hablando de eso. Estamos hablando de la naturaleza. Como pueden saber, los pájaros cantan, los pájaros vuelan. Oh, fíjense. Por ejemplo, pueden ver, se fueron volando y ya no sé dónde está. Ya, me da igual. Oye, fíjense, hay unos, bueno, casi no se notan por la pantalla. Chisla. Creo que estoy loca. ¿Creen en realidad que estoy loca? Nah. Oh, rayos, ese pajarito está ahí. Oh, se fue. Al menos no alcanzaron. Bueno, siempre he tratado de atrapar un pájaro, pero es un poco problema. Bueno, si lo hubiera grabado, ya se los enseñaría como fuera. Es un idiota, por favor. Él siempre se ríe de mí. ¿Ya oyeron este ruido? Por eso es que les digo esto. Que ese pájaro se burla de mí. Bueno, no estoy loca, pero... Oh, miren, un perrito. Ya se me fue. Punto perfecto. Espero que ya salga. ¿Qué miento? Soy una mensa. Bueno, este video se ha costado. Bueno, una vez más. A la próxima.